Let's come out and join your hands. Let's follow the thing that is on trend. डरने की कोई बात नहीं, यहाँ मरने की कोई बात नहीं। डरने की कोई बात नहीं, यहाँ मरने की कोई बात नहीं। So I'm with you, just grab your body. If you ever send me somebody. We are the people living uncivilized, so come everybody and let's compromise. We are the people living uncivilized, so come everybody and let's compromise. डरने की कोई बात नहीं, यहाँ मरने की कोई बात नहीं। डरने की ये बात नहीं, यहाँ मरने की कोई बात नहीं। Thank you. I Love Music Youth Festival so boriyapé alígla métak kangkítoka. Potumari sunné dordeimang, édémpé sidémai pangkémang émnamé édémpé, sé marisulung, liném lapadung, odokké ngolusin marisukal kaye, kangkanpé alíktung, kapolai. So, marisunné dorimang, arang olopé dura ladak, style pura moja dak. So, aru kapolapé. Kato ngolukké Mising réngam írroi, élé alígla létung. So, Potumari sunné dung. Lamkosokkésin dekai popé, so, hayépé kala dutoka lamkosokké ukum kírídé kapé kapola duji. So, kangkítola ukum kíríngélém kapé molíktun, ukum kíríngélok monam design kírídésin aipé kapodak. So, galong ukum émna dungai, so, ngoluk Mising aíké ukumé, odokké siro nolum ukum kírídém dekayamto. So, aku lamkosokké ngo dekai língkangku nolum aipé kapodak arupé. So, odokké dolodém noluk kabeggai dubopé, élé Bogibeel dolong. Aipé kapodak odokké sé selfie marisukkosin dung, élé kabeggai dupé, selfie marisukko. Gute appí sé supak kamo dubong odokké appí sé aipé kapola dung, so pohor kokki aipé kapobomdung, kamotonam airupé kapobomdung, mane kamonam sé mane bhalop kírídokké aipé kapodung, odokké élé ané ruyélé kaiko taniyé dung, so ané ruyélopé kéradopé gígela nolum ané rémsin ngo dekaipé katíla duto, élé kabeg dupé ukum kíríng élé kapé édík kapodakji. Odokké koyo aru tattopé nolu, MTV dok so ngolukké nitom so aipé mojoné so Sedimelo odokké Jack John so appídé koyo moka so bulumsin ngo nolum léngkanto odokké aru supak so ukum kírísém léngkan léngkang aipé kapodak odokké ané élémsin léngkan popé kérang olom ngo gígela. So, dolosém ngolu gíko popé, so, Bogibeel dolodé mangsé, ngolukké iya dolodé pak. Finally, so, dolosém ngolu sonko tubo supak. Édé, odokké édém sonko mulai, so, dolong olopé Bogibeel dolong olek, ekdom kéranga dakbo, odokké élésin ayopé Potumari sukkom bulum, so, molígla létung, nolu katoka, ngo léngkan til dupé. Wow, finally, so ané ruisém ngolu gípítobo. Odokké élé kabeg dupé TMPK, Takam Mising Porin Kébang, ayopé gaipé pirtapé, alígla létak, so Potumari sunné dorimang, koka soman ko:msin kégéla ilíktung, so soman nadung kokangé. Aru kéradokké ngo léngkanpé. Sé koka soman ko, so koka soman nadung. Yamésin appíngai, so soman nadak. Appíngai soman nadak, so appíng ilak. So, oino oino design kokka kangkanopé kobang mosargla létak, donyi so symbol ém pak ilgla létung, aipé kapodak. So, odokké aru dung, katil duto. So guys, ngolukké ménggésunam Mukhyomontri sir so finally supak subudubo, kato. So, bím kangkapé so tani gukka mensung gudung, odokké dabege dubopé so tulang. Doctor Himanta Biswa Sarma জিন্দাবাদ। ব্যক্তিসকল, আই মাতৃসকল আৰু যুৱক যুৱতী, বন্ধু বান্ধৱীসকল, অসমৰ এক প্ৰাচীন আৰু অন্যতম ভূমিপুত্ৰ মিচিংসকলৰ জাতীয় ছাত্ৰ সংগঠন টাকাম মিচিং পৰিণ কৱাঙৰ উদ্যোগত আয়োজিত নৱম সংখ্যক মিচিং যুৱ মহোৎসৱত যোগদান কৰিবলৈ পাই মই সঁচাকৈয়ে আনন্দিত হৈছোঁ। ইয়াৰ আগতে যুৱ মহোৎসৱত অহাৰ মোৰ সৌভাগ্য হোৱা নাছিল। এইবাৰ মন্ত্ৰী ৰণোজ পেগু ডাঙৰীয়াই মোক অনুৰোধ কৰিছিল যে বিধানসভা চলি থাকিলেও, বিধানসভা বাদ দি হ'লেও মিচিং যুৱ মহোৎসৱত আহিবই লাগিব। আৰু আজি আমি সকলোৱে বিধানসভা চলি থকাৰ পিছতো আমি চব বাদ দি এই মিচিং যুৱ মহোৎসৱত অংশগ্ৰহণ কৰিবলৈ ইয়ালৈ আহিছো, যাতে আপোনালোকক ওচৰৰ পৰা আমি লগ পাব পাৰো, আপোনালোকৰ লগত কথা বতৰা পাতিব পাৰো। অসমৰ অন্যতম প্ৰধান জনজাতীয় জনগোষ্ঠী মিচিংসকলে নিজৰ আদিস্থান ইয়াং চিকিয়াং আৰু হুৱাংহু নদীৰ উপত্যকা অঞ্চলৰ পৰা বাসস্থানৰ উপযোগী ঠাই বিচাৰি তিব্বত অভিমুখে প্ৰব্ৰজন কৰিছিল। পৰৱৰ্তী সময়ত বাসোপযোগী ভূমি আৰু সাৰুৱা মাটিৰ সন্ধান বিভিন্ন ঠাই অতিক্ৰমি মিচিংসকলে অৰুণাচল প্ৰদেশ আৰু পৰ্যায়ক্ৰমে অসমত প্ৰৱেশ কৰি ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ উত্তৰ পাৰৰ বিস্তীৰ্ণ অঞ্চলত উপনৈসমূহৰ পাৰৰ কৃষি উপযোগী অঞ্চলসমূহত বসতি কৰিবলৈ লৈছিল। অসমলৈ আহোমসকলৰ আগমনৰ পূৰ্বৰ পৰাই মিচিংসকলৰ আগমন ঘটিছিল আৰু এইখিনি সময়ত তেওঁলোকে চুতীয়া ৰাজ্যত বসবাস কৰিছিল। মিচিংসকলে সপ্তদশ শতিকামানৰ ভিতৰতে পূব শদিয়াৰ পৰা পশ্চিমে জীয়া ভৰালীলৈ আৰু উত্তৰে জোনাইৰ পৰা দক্ষিণে তিনিচুকীয়া ধনশিৰি পৰ্যন্ত বিয়পি পৰিছিল। মিচিংসকলৰ অসমলৈ প্ৰব্ৰজন বিভিন্ন সময়ত বিভিন্ন বাটেৰে হৈছিল আৰু খেলৰ ভিন্নতা অনুযায়ী এই প্ৰব্ৰজনো বেলেগ বেলেগ হৈছিল। মিচিং সেই কথা মোক যাতে মাতে, মাতিব নাপাহৰে, তাৰ বাবে মই আজিয়েই ভুৱন পেগু, ৰণোজ পেগু, আমাৰ TMPK-ৰ নেতৃবৰ্গক আজিয়েই মই অনুৰোধ কৰিছো। লগতে এই মিচিং যুৱ মহোৎসৱৰ বাবে অসম চৰকাৰৰ সাংস্কৃতিক বিভাগৰ পৰা প্ৰতি বছৰে 1 কোটি টকা অনুদান দিয়াৰ বাবেও আজিৰ অনুষ্ঠানতে মই ঘোষণা কৰিছো, যাতে আমি ইয়াক এক নতুন ৰূপলৈ লৈ যাব পাৰো। পুনৰ এবাৰ মই TMPK-ৰ নেতৃবৰ্গক ধন্যবাদ জনাই আৰু সমগ্ৰ মিচিং সমাজখনক আজিৰ এই সুন্দৰ দিনটোত পুনৰ এবাৰ অভিনন্দন আৰু মোৰ বহুত বহুত শুভেচ্ছা জনাই মই মোৰ বক্তব্যৰ সামৰণি মাৰিছো। ধন্যবাদ। জয় হিন্দ, বন্দে মাতৰম।